Les trois petits cochons vont camper. Il était une fois, dans un coin charmant de la forêt, trois petits cochons qui vivaient heureux avec leur maman. Un jour, le petit cochon Sniff, son grand frère Snaf et l'aîné des trois cochons Snouf dirent à leur mère qu'ils avaient envie d'aller camper. « Maman, tous nos amis sont partis en vacances, on s'ennuie, on n'a plus personne pour jouer. Si tu nous donnes la permission, on aimerait aller camper tous les trois près du lac, tu veux bien ?» La maman cochon ne pouvait refuser une telle demande à ses garçons. « C'est une excellente idée, mes chéris. Bien sûr, vous pouvez aller camper tous les trois, mais choisissez bien votre emplacement pour votre campement. Et construisez des tentes bien solides, d'accord ? » Oui. Compris, maman. Youpi. Le lendemain, les petits cochons partirent pour aller camper. Ils traversèrent tranquillement la forêt. Mais un loup aux dents acérées et au regard méchant les suivait. « Miam, voilà un excellent petit déjeuner qui vient vers moi pour demain matin. » Mais les trois petits cochons ne le remarquèrent même pas. Sniff, Snaf et Snouf arrivèrent enfin au bord du lac, où ils trouvèrent un très bel emplacement pour camper. Le plus jeune des cochons, Sniff, décida de s'installer près d'un arbre. Il ramassa rapidement de grosses feuilles pour se construire une tente. Et en moins de temps qu'il n'en faut pour le dire, c'était fait. L'aîné des cochons, Snouf, rejoignit son petit frère et jeta un œil à sa tante. « Ta tante est très jolie, Sniff, félicitations, mais tu penses vraiment qu'elle est suffisamment solide ?»« Oh, mais oui, elle est robuste, ne t'en fais pas !» Le cadet des cochons, Snaf, décida de faire une tente avec des roseaux. Pour ce faire, il cueillit des roseaux au bord de l'eau et les assembla rapidement. Il construisit sa tente en moins de temps qu'il n'en faut pour le dire. Mais quand l'aîné des cochons, Snouf, s'approcha et vit la tente en roseaux, il mit son jeune frère en garde. « Mon frère, ta tante est très jolie, félicitations, mais tu penses que ces roseaux vont te protéger du danger ? Mais bien sûr ! Regarde, j'ai choisi les plus gros roseaux. Ma tante ne risque absolument rien, crois-moi. » Comme les deux petits cochons avaient fini très tôt leur tente, ils commencèrent à jouer et à s'amuser. Posté à l'écart, le vilain loup continuait de les surveiller discrètement. Pendant que les deux jeunes frères s'amusaient, Snouf commença à fabriquer sa propre tente avec de grosses branches d'arbres. Il travailla dur, presque jusqu'au soir. Mais au bout du compte, il se retrouva avec une tente forte et solide, capable de le protéger de tous les dangers. Snaf et Sniff furent très impressionnés en découvrant la tente de leur grand frère. « Ta tente est très réussie, grand frère, mais tu n'as pas arrêté de travailler au lieu de jouer avec nous ?» Le soir venu, quand le soleil fut couché, les trois petits cochons décidèrent de se rendre à la fête des carottes, dans la forêt. Bien sûr, le vilain loup en profita pour les suivre. Les trois petits cochons rencontrèrent de nombreux lapins à la fête, car il s'agissait d'une fête des carottes. « Ah, cette fête a l'air tellement amusante! J'ai envie de goûter toutes les carottes !» Les petits cochons se mêlèrent aux lapins et firent la fête toute la soirée. « Amusez-vous bien, petits cochons. Demain, moi aussi, je ferai la fête et vous serez mon festin. » À la fin de la fête, les trois frères étaient bien fatigués. Et ils rentrèrent vers leur petit campement. Et le grand méchant loup les attendit patiemment toute la nuit. En se réveillant le matin, Sniff entendit une grosse voix à l'extérieur de sa tente. « Sors de chez toi, je compte jusqu'à 3. Ou d'un seul souffle, petit cochon, je détruirai ta tente. » « Ma tante est très solide, tu ne peux rien faire contre elle. » Très bien. 1, 2,
et 3. Le loup inspira puis souffla tellement fort qu'il fit s'envoler toutes les feuilles de la tente du petit cochon. Il n'en resta plus rien. Sniff parvint à s'enfuir et se précipita vers la tente de son grand frère Snaf. Le loup le suivit et arriva devant la tente en roseau du cadet des cochons. « Je sais que vous êtes là tous les deux. Sortez, petit cochon, ou d'un souffle, je détruirai cette tente. » Ma tente ne s'écroulera jamais. C'est ce qu'on va voir. 1, 2 et 3. À nouveau, le loup souffla tellement fort qu'il fit s'envoler tous les roseaux de la tente, dont il ne resta plus rien. Sniff et Snaf s'enfuirent aussitôt et se précipitèrent vers la tente de leur frère aîné. Grand frère, aide-nous, le loup a détruit nos tentes. Et il arrive par ici, maintenant. Alors nous devons agir au plus vite. Venez avec moi. En travaillant ensemble, Snoof, Snaf et Sniff creusèrent un grand trou devant la tente en bois. Ils en ressortirent en grimpant à une échelle. Et ils recouvrirent le trou avec un tapis d'herbe. Puis ils rentrèrent se mettre à l'abri dans la tente que Snoof avait construite avec de grosses branches. À cet instant, le méchant loup affamé arriva devant la petite cabane. « Sortez tous de là, petit cochon, sinon d'un seul souffle, je détruirai votre tente. » Tu perds ton temps, méchant loup. Tu ne peux rien contre cette tente. C'est ce qu'on va voir. 1, 2, 3. Le loup souffla de toutes ses forces, mais la tente ne bougea pas du moindre millimètre. Le loup s'approcha un peu et souffla à nouveau. Mais rien n'y faisait. La tente ne tremblait même pas. Le loup fit encore un pas en avant. Et cette fois... Non! Il tomba dans le trou creusé par les petits cochons. Comme ils avaient entendu le loup tomber, les petits cochons sortirent de la tente et s'enfuirent en courant sans s'arrêter. Les 3 frères rentrèrent aussi vite qu'ils le purent chez leur mère et lui racontèrent ce qui s'était passé. Oh, maman, tu avais raison. On aurait dû être plus prudent en allant camper. Ça, c'est vrai. On aurait dû vérifier attentivement les environs avant de s'installer. Et surtout, on aurait dû construire des tentes avec des matériaux bien solides. La maman serra très fort ses 3 petits dans ses bras. Et les 3 frères passèrent tout le restant de l'été à jouer ensemble et à s'amuser.